tulemast kõik kuulajad ja vaatajad. Meil on täna väga huvitav saade, sest et jällegi oleme üle video silla ja mitte niivõrd võib-olla isegi korona pärast, kui sellepärast meie saate külaline lülitub sisse Dubaist. Meil on täna saates külas Marat Kasparov. Tere Marat! Tere kallid kuulajad, tere kallid saatejuhid. Hallo. Tere Paavo! Tere kõigile! Aga et asi siis käima lükata, ma teen väikse sisseotse Maratile, kes veel ei ole tema tegemiste kursis. Ehk et Marat on siis algselt või sündis Aserbaidžaanis Bakuus, rahvuselt armeenlane, aga pooledest aastaselt kolis perega Eestisse ning on siis varasemas lapsepõlves koolid ja kõik muud asjad, aga tööalaselt võib-olla on huvitavam siis, et 2007 aastal hakkas tutvuma börsidega, läks tööle börsimaaklerina ja 2009 aastast hakkas iseseisvalt börsidel kauplema. Ja peale seda ongi ta elukutseline kaupleja olnud investor ettevõtja, tänaseks tegelenud kauplemisega rohkem 13 aastat. Ja muuhulgas ka maamärgina siis võib öelda, et on võitnud kaks korda LHV börsijahi mängu back to back 2012-2013 aastal. On olnud ka varajane investor Taxify's, tänase nimega Boltis ja on erinevad ettevõtteid aitanud püsti panna rõivatööstuses ja ka internetiäris. Paranda. No üles panna, see kõlab liiga kolossa. Kindlasti mitte, või ülesse panemine on see, tähendab seda, et ma oleks midagi nullist üles teinud, kui me kedagi parandanud, see vasta teel ülesse panna, see kõlab liiga mulle kolossaalselt, pigem mitte ülesse panna, üritanud alustada pigem. Selge, jah, et võid vabalt parandada, et see ja viimasena siis lisandunud uus blogi, mida sa hakkasid pidama, stockfanat.com. Nii et sealt on esimene episood väljas ja ootame siis lisa episoode. Igast see esimene episood ei niivõrd palju laineid, et oleks peaaegu tulnud selline üks pet ka siis Marati ja Madis Müüri vahel, aga võib-olla sellest räägime natuke hiljem. Aga sissejuhatuseks ma küsiks sinu käest siis seda, et Eesti Ekspressis kunagi üks artikkel ütles järgmist, et Marati teatakse kui finantsringkondades kui hullujulgelt ja auahnet noort geeniust, kes figureerib kümnekonna Eesti edukama day traderi ehk päevakaupel ja vähetuntud seltskonnas. Selline väga, väga kaasaarav ütlus, aga räägi, kuidas sa jõudsid börsideni ise seda lugu natukene meile lahti ja kelleks sa ennast ise pead? Ma olin täiesti eelpool mainida, et ütlesin, ma olen sündinud Aserbaidžaanis, aga kui see aktuaalne teema, ma esimese Mägi-Karabahhi sõjapõgenik, et nüüd käib see teine selle, kuna see on teema aktuaalne. Aga põrsini jõudsin, oli töökuulutus ja kandideerisin ja võiti tööle põrsimaaklerina, kuna üks vene suur maaklerik Kit Finance, seal hakkas mu põrsi tee. See kelleks ma olin pean, ma ei tea raske öelda. Kaupleks semestriks. Ettevõtjaks pigem mitte, see poleks aus ilmselt, aga olen proovinud. Seda puhku seda ütlekski, et kuidas ma siin jõudsin. Mis kauplemise juures sind paelub, et sa proovisid, said börsimaaklerina tööd ja mingi hetk sa läksid elukutseleks üle, et mis ära tundsid selles töökohas või selles elukutses? Ma soovin ilmselt isalama, kuna mulle meeldi teiste peal kauplemisele ja investeerimisele. Sa ei saa kellegi peale loota. Sa loota nii teise enda peale. Ja mul on mõte, kui ma teen endale, enda jaoks, siis keegi on minust paremini tee minu enda jaoks. Kui sa kellegi palkad, ta ei teeks seda paremini, kui sina teed endale. Selles suhtes. Ja kõik sultub ainult sinust, mis mind paelub kaupimisest teemise puhul. Sa ei saa kellegi südistada, siis kõik sultub ainult sinust. Sinu efektiivsus, sinu roll, sinu julgus, sinu riski maandamine. Kõik sultub ainult sinust. Ja sellepärast ongi super aus spordi ala nii öelda, et siin pole kedagi süüdistada, vaid kõik on ise endaga seotud. Kuna ma usun, et töömõttes ainult ennast saaks uvaldada ja ma usun, et kui seda endaks, et palju paremini üldse. Paavo, sinule sõna siis. Kui kaua sa
ise enda jaoks oled kaubelnud ja kaua sa kellegi teise jaoks kauplesid? Ja, põhiliselt ma hakkame töötasin 2 aastat, siin selgelt on institutsioon, töötasin seal siis hiljem. Ma liitusin tuntud Eesti punniga, kes ka mulle väga palju näitas ja umbiliselt mu USA karjäär sai ka seal alguse. Seal ma töötasin äkki 6 aastat nii kaudu, pluss miinus. Ilmselt isal on olnud juba erinevate vahedega, kes vahepeal on tegelikult ka muu, vahepeal on proovinud ka muud asja, kuskil ütleme 3 aastat kokkuvõtlikult. Meile meeldib siin saates ikka ka numbritest rääkida investeerimisportfellist, et milline sinu praegune portfell on? Mul ei ole. Mul on 2 startup investeeringut. See on Change ja Numberwise. Lisaks ma ilmselt teen lähiajal, on ka 3. Tulemas, kuhu ma investeerin ilmselt. See on küsimus, see on lõppfaasis. Ja lisaks mul on FSR Fiskari aktsiaid ja sellega mu portfell, long term, et pikk aine portfell, piirdub. Küll aga on päevakauplemine, kus igapäevaselt positsioonid vahetud, käed vahetud, positsioonid vahetud. Aga sinu portfell, on ta 5-kohaline, 6-kohaline, kui suur see portfell on? Mis suurusjärkudest me räägime? Ja, see on hea küsimus. No, mul ei meeldi mõõta, see on võistlid iseendaga. Iseendaga, mul ei meeldi mõõta, no, ilmselt 6-kohaline iseenest. Aga mulle ei meeldi mõõta, mis number, sa ju võitled ise endaga, kelle sa parem, suurem, ega selle mõttes, et me siin Eestis Mikko oleme ikkagi konnatiigis nii väiksed ja mina ka pole keegi, mul on kõik võrreldest mingi teise mehega, mul on ilmselt suures järgus mitte keegi. Aga see mõõtmine ei, see ei anna mitte midagi. Küll aga annab uus informatsioon ja energia, muud uued tähelepanekud, teistmoodi mõtleme, vaadake, kui mõtleme just moodi, siis mis eelis meil on, mis turul me teeme, kõik nagu teised, siis ma hiljaks ilmselgelt. Küll aga teine lähenemine huvitav, teistmoodi mõtlemine, uus informatsioon, mitte endaga kordumine, stop gap on obvious ja nii edasi. Kas ma saan aru, et see kauplemine on sinu jaoks elustiil, et need numbrid pole seal nagu väga olulised? Ei, no kindlasti numbrid, ma ei saa niimoodi öelda, et numbrid ei ole olulised, mis tähendab, eks ma ikka kõrteid ja panen, noh, ma loen, vaatan ja eks loomulikult on tähtis nii öelda. Ma olen iga töö, millega sa tegeled südamest enda jaoks. Oled siis ettevõtluse elustiil, oled see kauple ise endale või mingi gruppeeringus elustiil. Kui sa tööd ei tee elustiilina, siis sa tööd raha pärast. Kui sa teed tööd elustiilina, siis sa teed selle millegi muu pärast. On protsessi ja mis ka tulemas on ilmselt ka palju parem pikas perspektiivis. Kui sa töötad raha pärast, sellepärast pead käima, siis muidugi see on meeldiv teha tööd. Muidugi sukkas tööd tuleb maha jätta ja leida end töö, kus saad rimuga ja mis on paelub. Ja kus saab paelub, siis uskui mind tulemas ka 10 korda parem. Saab energeetika saad areneda. Lõpuks lõpp tulemas tuleb ka 10 korda parem. Sa peamiselt oled siis kaupleja või ettevõtja või investor või mis esikohal on? Sisse tuleku poolest ilmselt kauplemine esikohal. Teiselt on ka investor mõnedes kohtades ja ilmselt olen ka hea meeleti, hea meelega, kui midagi silma paistab, siis hea meelega investeerin, kuna see aasta on siuke nii volatil olnud ja nii suured hinna langused tõused olnud igapäevaselt, igakuiselt, siis iseenest see aasta võis täitsa nagu olla kauple olla ilmselt kordades palju kasumlikum. Mitte korda sisse välja, sama hinnaga ise teate, kõige korda edasi tagasi, et selle protsendid sai kätte seal kuue aja sees juba, investori protsendid ja nüüd selle turuga ta on küll kõvasti ebaefektiivsemaks läinud kui seoses riiteli tulekuga. Selle turuga võib ka nagu kauplemis investeerida, nii öelda. See ei pea nagu hoidma, sa võid edasi tagasi panna, siin on miljon võimalust olnud, mitte korda suured aktsiad, ütleme blue chipid isegi, mitte isegi juba white blue chipid on käinud, nii suured range'id, et paraku see turuk palju parem on selle turuk kaubelda, päevaselt kaubelda. Ma ütlen päevasiseselt, näiteks nädal 2 kuumisiganes. See turuk lubab lihtsalt teistmoodi rakendada oma investeerimiskäiku. Selle 13 aasta jooksul, et milline kõige parem kauplemisaasta on sinu jaoks olnud? 2020. Ma lappasin küll pool aastat see aasta. Ma alles alustasin kuskil. No, aprillis pigem, aprill mais, ilmselt 2020, ja nüüd 2020.
mitme selle 13 aasta jooksul, et kui palju aastaid on lõppenud miinusega? Üks aasta. Mõtlen korra. No, üks pool teist äkki. No, 11 aastaga, 2 aastat ma olin börsimaakler, ma seal olin töötaja, spetsialist. Ütleme siis 11 aastat. No, äkki 11 aasta jooksul, toetame kaks. 2,5. Oli raske periood, 16 aastal raske periood mul. Mis on natuke 17, aga 16-17 oli väga raske periood. Võib-olla 18 vahel. 16-17 oli väga raske periood minul. Minul kauplemisega isiklikulus ja kõik see kõndigi veereb kogupallina. Ja siis, noh, tulemus pole kohata. Kui peas pole korras, hingelis pole korras, see on psühholoogia, inimese psühholoogia. Kui ma seda jälgi, siis on raske tulemust kohata. See on juba ikka see balans, happy, energia ja nii edasi. Ma naaretan praegu, super energia. Kui võtaks halvasti, võtaks halb energia. See läheb edasi, muutub. Et see nagu tuju see raaga, endavastus või enda andestamine. Suure osa ilmselt edust. Kui tihti juhtub seda, et sa nüüd ütled, et võt, see oli minu viimane kauplemine ja rohkem mitte midagi enam, et ma olen selle valdkonnaga lõpetanud ja hakkan millegi muuga tegelema, sest lihtsalt kõik, mis sa teed, kõik turud on sinu vastu. See on ilmselt enda pealt. Eks ikka olukord on olnud, et kõik on läinud ja kõik on lõpp, maailma lõpp, no eks ikka juhtub. Kord pool aasta jooksul, eelmise aasta, et ilmselt tihedamini. Ja noh, turud läinud palju lihtsalt 17-16 aasta turud, noh, olid teis hoopis teissugused, ei olnud rahaturul. Väga vähe raha oli, kõik oli nii efektiivne, polnud riiteli, polnud huvi, midagi liikud. No mida rohkem, mida volatiivse seda on kaupleja teoorias. Mida rohkem riiteli, mida rohkem raadio kuuled, kes kauplevad, seda parem on jällegi mulle ja professionaalil on. Siiski veel 11 tundi päevas ma tean informatsiooni. Mitte sellepärast ma targem olen, siis ma ei veeda rohkem aega, ma olen seal nagu kala vees. Ja mis, et noh, turg on praegu teine. Turg on lihtsalt muutunud 2000 peale kriis, altas 2009 iga aastaga turu kasumlikus langes. Nüüd vastu pidisime aasta. Aadas 2020 turg on hakkanud tõusma, kasumlikus tõuseb ja mis on uus, ma arvan, see on fundamentaalne muutus järgmised 10 aastat börs ainult kasvab. Mitu korda sa oled oma portfelli peaaegu nagu nulli mänginud, et ei suuda nagu kasvatada, et kauplejad ju rohkemaid kordi saavad miinuseid ja siis tulevad mõned üksikud suured võidud või olema valesti aru saanud? Mis sa tead nulli mängida, paranka või mis sa... Et ütleme niimoodi, et 90% kaotust. See poeselt, mis sa siis on? Ma ei ütlen otsa kohe, et ära mõeldes, mul on kõik küsida. Jaa, mul oli 16. No ütleme, kohe ma arutan välja, ilmselt oli minus 85. See oli üks väga raske aasta. Kõik oli minu vastu tegelikult, ei tule midagi minu vastu tegelikult, minu on ise enda vastu. Et kui ma süüstan kedagi teist, no see on juba sinu enda viga, see on sinus. Asi oli puhtalt minus. Turud on alati samasugused. Noh, 6 aasta samas turd nagu praegu, noh, automomendil. Et asja oli viga minus ja 16 aasta oli 16 aastal väga raske. Seal ma olin suures kahjumus. Aga mis sa nüüd teistmoodi teed 20. aastal? Et ma saan aru, et sina oled muutunud, et turud on samad, sa ütlesid. Ei, no ei. Automomendil iga moment ma ei saa öelda, et oh, kui ma tagantjärgi teaks ole, või sa olete tagantjärgi, noh, tol hetkel see olukord oli unikaalne, nagu praegu unikaalne moment on praegu. Ma olen midagi, mis ma olen katukene vanemaks saanud, ta saa kaalukumaks ilmselt endaga ja targemaks ka, ajapik muudud ikka targemaks, aga turud on ilmselt muutunud. Turud on muutunud jällegi, kui enda 9% selle osa, nüüd on 20%, loomulikult igasugust tuled sisse, kes ei tea, noh, riitel tekitab ebaefektiivselt, tekitab määrased liikumise suuri. See tähendab seda, mida rohkem riiteli, mida rohkem raha, mis pole seotud teile. See ilmselt ongi seda turu muutunud ja raha inflow turgades on meeletu ja see on väga fantastiline ja riskaist on kõrgem, see on fantastiline kaupline. Eelmisel nädalal avalikustasid oma esimese blogi postituse ja kirjutasid seal, et edasi viivad jõud on sugu, tung, nälg, viha, kadedus ja kirjutasid, et sinu eesmärk on turu osaliste mõttemaailma rikastada, neid mõtlema panna ja neis viha tekitada. Ja pead silmas mitte ainult börsi, kauplemist ja investeerimist, kus sa oled tegus ja jällegi ametialane. Ja miks sa inimesi vihale tahad ajada, et võiks ju ka niimoodi
õndsas rahulikus meeleolus asju toimetada ? Aitäh Paavo küsimusest, ma olen täiesti küsimus. Olen nimtima, et otsalt iha ei taha ja kede ka ajada, aga eesmärk, kui midagi teeme peal, ma kõik, minu eesmärk on olla kõige parem. Eesmärk oli, et ma midagi kirjutan, siis ma kirjutan, et see oleks, nagu mõtlesin, et tekis mõte, mõtleksid kaasa, et see manipuleerib üks osa, kui tegi midagi kirjutada, mis kedagi ilmselt selgelt see vihale ei aja, aga küsimus on see, et kõigile anda midagi. Andsin ajalu näite, andsin natukene ilmselt ülbitsemist, natuke viha ja see kõik. Ja küsimus, kui ma tõstsin oma tõenäosus suuremaks selleks, et see blogi muutus populaarselt kindlasti. No, midagi õnnega polnud pistmist, kui sa kasutad õiget metoodikat, pöördud kõige poole, kasutad erinevad nippe nii-öelda, siis see tulemus on, õnn muutub seaduspärasuseks ja paraku niimoodi juhtus. Ja see oli üks meetod, kus ma tahtsin jätada tähelepanu. Ja need, mis ma andsin, kus ma sai suuda minu konkureeriks, ma andsin viha, ilmselt need teisidest ma olen üpris veendunud ka, nii ma arvan ka. Aga ei, õndsas, no miks peaks õndsas olema, kui midagi, ma nägin jällegi ametalaselt, kui keegi ametalaselt ütleb midagi absurdselt, miks peaks seda kiitma, keegi, miks peaks seda kiitma, miks ei peaks seda laitma, eks ole. Miks peaks olema konkurents ja kui teil midagi teed, peab tahtma olema kõige parem. Aga kõige parem inimene, kes tabab mingis erialas kõige parem, ei saa kõikidega sõbra olla. Ja see on normaalne, see on lihtsalt ameti alane. Ja mingi kisilikult. Pärast tema kohvi ja see on küpsist, Valeri küpsist vist oli see presja. Nii et sa täidad sellist diskussiooni tühimiku Eesti blogimaastikul? Ma ei tea, ilmselt ma olen teistsugune ka natukene, ilmselt sa oli, no ütle seda, ma olen öelnud, ütle seda, millest on puudu, mida ilmselt tahad kuulda, aga noh, ja kui sa on veel sinuga koos kõlas mida endaga, siis peaks eriti hästi minema. Ma ei tea, kas maastik, lihtsalt inimesed, noh, praegu on ju vaadake, ja sotsiaalmeedia tekitanud sellise eripära, et ei ole enam termin kui ekspert. Ekspert on see, kes otsustab ise, et on ekspert praegu. Ma olen fashion expert näiteks, keegi on seal make-up expert, teist ostud on expert, on expert. No. Vanasti käsid Afganistanis sõjas, said 2-3 kuuli, tulid tagasi, aus värk, oled sõja expert, eks ole. Nüüd, kes igas ostudes on expert, et see terminoloogia expert on kadunud. Kes ümbib lauamänge, nüüd on ekspert, majandus expert, teine seal näiteks mingi graafiku expert, lihtsalt ostudes on expert. Võt, mina ostama on expert. Ja, no, ja paraku see on natukene mindis natukene kui ametkalased jällegi personaalselt, kui personaali natuke ilmselt riivas ka ja, üks, ja mingit jura ka ajatakse. No. No, kuna üks, kes tahab ekspert tänapäeva, võt, üks on ajakirjanik, sest on ostud on ajakirjanik, üks on vlogger, nüüd ta õpetab elu elama, ta on 127 aastane õpetab elu elama, ühtegi arme pole, no, millest sa räägid. No, kuidas saad õpetada inimest põdeda vähki, kui sa ise pole põdend, eks ole? Ja nii edasi. Või. See, iga üks, no, see ilmselt oli ka üks põhjus, miks ma kirjutasin. Kui kaua sul see mõte kirjutada, kui kaua see sind see sama ekspertiks lihtsasti saamine või ise ennast kuulutamine, kaua see sind häirinud nii-öelda on? Ei, see mida ei ole häirinud, see on ju sotsiaalmeedia, see on ju ammu vast 2015, kes tahab, see tahab. No. See mõttes, see on pikaajaliselt, kes tahab, see on nii-öelda tujumuutja või kas see sõna eesti keeles on, et tujumuutja või see... Suunamudija. Suunamudija, jah. Tujumuutja, mis tujurikka võiks ole. Suuna, mis suuna muidu jäänud. Ja muidugi lollukesed, kes sellest usuvad, no, oi mõtlevad, oi see minu nii tore, see on, kuulema seda lollukest, kes istub seal üksinda kodus, tegelikult õnnetu ja õpetab inimesi suuna mudida või kus see sõna oli, tujurikkuda või influencer, kõik see, eks ole. Ja samamoodi ka põrisemaastikul, eks, kui tähedab palju tähelepanu, aga sellest oli mida kuulus, on normaalne, noh, kui turg luob seda, üks teeb seda, mis on kasulik, täiesti normaalne, aga on ka normaalne ka vastu hakata öelda päris asju. Mulle pooled on normaalselt, see on lihtsalt, see on part of war, nagu öeldakse, see on fantastiline juhu. Ma olen sellega absoluutselt nõus, et mida rohkem sellist arvamuste erisust, seda rohkem saab noh, panna erinevad pusletükke kokku enda jaoks. Ja, et sa oled ütlenud, et sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Nüüd kui minna täpsemaks selle ekspertiks olemise juures, et suht konkreetne väide ja need, seal on teatud põhimõtted, mis sa välja tõid, et miks siis sinuga ei suudata konkureerida. Et mis sa arvad, kui võtaks need ükshaaval läbi, et miks me Maratiga ei konkureeri? Teie saade meeleldi, te küsige, ma vastan kõik nagu, no mis ütlete, teeme midagi. Ja, et
saate blokk nimega sa ei suuda minuga konkureerida börsil ja siis minuga asemel siis Marat. Nii, siis tsiteerin blogist otse. Vaata, sa magad, mina mõtlen, sa ärkad kell 8 hommikul, pole paha, päris varakult. Ma juba öö jooksul 6 korda ärkanud ja välja mõelnud, mis tegema peab. Sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Oota, pead teist mõtlen, sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Natukene sarkilis, aga sa räägid nii montoolselt. Sa ärkad 6 korda, ma ärkan 6 korda üles, sa ei suuda minuga konkureerida. Jah, seda tõisi. Mis sa siis selle ajal mõtled täpsemalt? Seleta natuke. Marko, sa võid sinu näitel. Ma olen kursis, et sul on laps, eks ole. Tead isegi, palju lapse peale kulub. Kolm kulub päevas lapse peale. Õnnelikult. Plus sa oled õnnelikult kasvatad. Palju. Ma arvan, et mingi 5 plus tundi ikka kindlasti. Jah. Palju sa on naisterahvas. Palju sa paad naisterahvas võtab sulle aega lisaks sinu lapsukasele? Et kui palju tema aitab last kasvatada? Laps on 4-5 tundi, palju su kaasa võtab aega sult, võtab tähelepanu lisaks sellele. No ka mõned tunnid lisaks sinu 2-3 tundi. Juba 7 tundi. Mina olen siin, eks ole, mind ei huvita perelu, antud momentis kindlasti pole hiljem, juba 7 tundi. No kujuta ette, mul on 7 tundi, ma saan rohkem mõelda, üks olla ja nii edasi. Ja see ongi mu tees ja mis ilmselgelt sinu näitele ka vastab tööle. Sa võid muidugi öelda, et selle 3 tunniga suudad sa minu, ma ei tea, lisa 15 tundi tasa teha, aga ilmselgelt mitte. Asi pole lihtsalt minus. Ma olen sinust targem ja parem. Kui mul on 7 tundi ja mõtle selle peale, kui ma isegi oleks natuke targem, mõtle, kui siis eelis, kui su eelis veel on, kui sa võid looduse poolt kool natukene üle keskmise andekam, palju siis eelis tekib. Ja see on ilmselt tees, mida on väidan. Mul tuttavad sõbrad, kelle on 2-3 last, me kõik teame, elu muutub. Üks asja on offer, karjärimised natukene võtavad või on offer. Sa ei saa nii palju mõelda käia ja sa ei saa palju suhelda ja karjärid pühenduda. Üks on teine offer, ilmselgelt. Sa valid, kas seda saab, loomulikult seda saab koos kõlastada, aga küsimus, kas sa saad konkureerida inimesega, kelle pole seda, professionaalselt tasema, jällegi, olles professionaal, siis ma üsna veendud, et mitte. Ütle isa mulle, kui sa arvad teisiti. Ma arvan, et mina jah ei hakkaks konkureerima, et igal ühel omad valikud, millel on siis olnud need teistsugused valikud, et jah, okei, et esimene siis, et põhimõtteliselt rohkem aega. Saan aru, et võibolla vahepeal seganud, ma saan aru, et Marat, et sa soovitad Marko olla selline passiivne investor. Ei, ma ei mõtle passiivne, ma ütlen iga üks valib endaks ise, mis talle sobilik on. See on ju, ei saa öelda, mis on vale. Ei saa öelda Marko te valesti, mina te valesti. Üks vastab, mis ta hingel on. Ma ütlen, mis on fakt ja põhine, kuna ma olen teist, kõik on 1+1=2. Ja mis selgu, kui Marko veedab perega 7 tundi ja mina veedan 0 tundi, kui on 7 tundi rohkem aega, et tegelikult põrisega rohkem infot saada, mis on lihtsalt fakt. Ei selles, ta on rohkem, ilmselt ta on õnnelikum peremoodi rohkem, mida mul puudub. Ta on seal täielik kompromiss, happiness, mul see puudub. Iga seda on plussid ja miinused, aga fakt on faktiks. Ma olen ütlemus olla, ei midagi ülbitsad, midagi lihtsalt. Siia saab vastu panna teise väite, mida mina ütlen, et Marat ei saa minuga laste arve osas praegu konkureerida. See on fakt. Jah, mul pole absoluutselt. Ma olin küll võõras isa, võin sul nii palju öelda. Ma olin pooles aastat võõras isa. No ikka raske, ma olin veel poola kohaga võõras isa. No kurat, no laus olema lihtsalt, no mind üksindus polnud üldse, see on üks olla üldse absoluutselt. Ja mind see arengud kindlasti piiras, mitte sellepärast ajaliselt piiras, mu arengud, minu huvi ja nii edasi. Ja ma ütlen, et mina ei saa absoluutselt meil siin operaator või produtsent Ahti Kaspekiga laste arvusest konkureerida. Nii et shoutout Ahtile, aga lähme järgmise juurde. Me puudutasime osaliselt seda. Marat kirjutas siis, sul on naine abikaasa, 1-2 last, vajavad tähelepanu 24 tundi päevas. Mul on 3 tundi reservi ja ma lapsi ei taha. See ei suuda minuga börsil konkureerida. Et seda me puudutasime ka ilmselt liigumiselt üle. Nii siis Marat kirjutas blogis, sa pole süüdi, ma lihtsalt fanat ja tulemus on haige. Ja paljud lapsepõlve traumadega, kus väljapääs on nõutud ainult tulemuse näol. Sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Põhjenda, räägi natuke tausta.
kõik, mis meiega toimub, ma ise arvan, suuresti tulnud lapsepõlvest on siis meie valikud säärased, täiskasvanud valikud ja muidugi ma ütlen, et traumad ja kõik see viivad edukusel on kaks varianti, kas viivad enne tappule või teevad see nõrgaks, vastu pidi teevad siin tugevaks ja lihtsalt ma natukene peast on ette, peast tulemuse seegi, et ma kus see tulnud on, mis on sul mingi näited või kogemuslugusid jagada, et mis siis lapsepõlves juhtus, et mis need fanatiks on muud? No, eks see mitmeid kohti, no ma käisin Eesti koolis aastal 94, no, siis Jansse populaarne, see oli Tšetšeenia sõna, kogu see konfliktid, just äsja olime lahkunud Nõukogude Liidu koosseisust lahkunud. Kõlab hästi, eks ole, just lahkunud Nõukogude Liidu koosseisust, oli Vene koolid ja Eesti koolid ja see oli olla armeelane, siis tolle ajal Eesti koolis oli hardus, ma teiselt ma rääkisin suht halvasti Eesti keelt, viitad ma praegu väga hästi pursiks, aga see selleks. Ja siis kindlasti süüs ja tšurka ja kõik kogu see, nüüd see tekitab viha. Ja minu kasvatus on päris range. Kohase kasvatus, ma isa, ma olin nüüd öelda, ma isa on mulle niimoodi peksanud. Nagu noh, väga tugad, ma isa oli ka endine sõjane. Et noh, seal tuleb ka, noh, solman külmale tõestan täiesti, ma hüüdnime koolis muruna, lühike kui muruna. Kui ma suureks saan, noh, saan siin vanglast välja koolist ja kui ma ennast ära tõest. No, see ongi edasi viivi juud ilmselt, et on seal tekinud ja ka muud, noh, lapsepõlve momentid, mis teevad tugevaks ja noh, mis sa alati ütles, ma arvan, peksa saad ei ole hullu, aga arpüks olla on väga, väga et selles suhtes. Ilmselt kasvatus ka natuke, ma olen natuke teist rahvusest ka ja meil kasvataks natuke teistmoodi ja sealt on ka tulnud see võitle mägilane ja saad arvustus armeelane las neid solvad, aga mõnusti, kes sa oled. No, kogu see metoodik teistmoodi on tegitanud sellest, ma ei tea, tugevust. Ja no, mitegi traumad ja solvumised ja kõik need ei tekitanud seda. Seda ma tahangi edasi öelda. Mm-hmm. Ja, et mul vastu vaidlema kindlasti jakka, et ma arvan, olen sama meelt, et eks need paljud soovid, mis meil tekivad mingi lapsepõlve kogemustega ja üldse kogemustega selles nii. Ja eks siis seda, kas suudab konkureerida sinuga see, siis tõestab, kui suured kellegi lapsepõlve traumad olnud on ja mis numbrit keegi teeb. aga järgmine blogist citeerides, ma mäletan ja tean enamus tähtsate aktsiate liikumis ja põhjuseid aastast 2008. Sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Põhjenda. See on teisim, et ma olen fanaat, ma numbrites väga tugev, peast arvitsin, ma olen päris hea. Ja see, kuna ma tegid põrisega tegelikult, ma niimoodi sukkaldasin sisse, see on päris teised. Niimest, kes mind teab, võid isegi seda tõestada, et ja mäed, niimest kõik suuremad sündmused, noh, suuremad aktsiate puhul, ütlema, see on suuremad aktsiate puhul, tulemas see sündmus, on jällegi ajaloo fakt, kus on hea meeldu uleta, mis juhtus, et see on nagu peas kinni, ma ei pea minema painsa huusse hindu vaata, ma ei pea minema meile tuleta, miks nii juhtus, mul on seal peas, ma elasin seal läbi, ma olen seal enda peal läbi, kui sa oled mingi aktsi liikumise enda peal läbi elanud, siis see jääb tuleb pähe. See on nagu, kui sa on midagi enda peal läbi elanud, mingi sündmuse, see jääb tuleb pähe. Kuna ma olen Paave Kaupla, enam sündmuse enda peal läbi elanud, jääb tuleb pähe. Ja siis sellega on muidugi raskem konkureerida. Kas see on üks olulisemad asju päeva kauplemise juures või et sa tead ajalugu või mis on veel tähtsam? On see aktsia ajalugu, on see poliitiline ajalugu, on see riikide omal ajalugu. No muidugi, kui see saab protsest aru, võime kõik rääkida targalt, just vaatse seda meilislao blogi, noh, kuidas tema kõrta, võttis ühe lause, kõrta ühes lausest koos vissiga, eks võttis seda leksikonist mingi 30 lehekülgse jutud. Pole mõtled asja kirjutatud saada, muidugi isenäest ja ilmselt ajalugu on ka see, et ajalugu on seda protsesse, kui saad protsest aru, sa suudad ennustada enne teisi. See ongi argument ja see on teist. Protsess suuda argumenteerida ja tulevad käitumist. Käitumised on pragmaatsed. Nad on üpris samad igakord. Inimesed arvab muutub. Ja järgmine citeerides. Ma teen, mis tahan. Ütlen, mis tahan. Ma olen vaba inimene. Mul üks kõik, mis minust arvatakse. Sa ei suuda minuga börsil konkureerida. Räägi sellest natuke, et kui palju siin arvamus on, teiste arvamus on sinu tegemisi mõjutanud või kuidas sellest üle oled saanud? Ilmselt seda, kuidas ma räägin, ilmselgelt seda, kuidas ma kõik vabalikult enda kohta räägin, ilmselgelt
mul on ükskõik, noh, ma olen enda süüpris enesekindel ja väga ei määra, mis must arvatakse. Aga see on lihtsalt, ma endaks endale andeks andnud selline, nagu ma olen. Ja kindlasti olid ajad, kui noorem oli mul tähtis, noh, kui mul tekis esimene raha, siis ma tähtis, oh, ma osta kõik ära lõpuks, mul on raha, vaadake, mul on raha, näegi, mul on raha. Noh, see oli kompleks, ma pidin seda lapsepõlve, kuna mul vanem kunagi on, kas see üles vanem, aga no, vanem on kunagi raha andinud, ma raha ka näitan, mul on raha, see on kompleks. Eks see raha kulutades on see raha puudu kompleks ka mööda läinud. Eks ajapikku see muutub, see on tõesti ükskõik, see peab olla, see on kõik veel, ma tahan. Ma kõik öelda. Ma ei öelda, võite küsida, ma kõik öelda. Noh, tunnes vabalt selles suhtes. Ja nii kerge elada vaba inimene. Vaba inimesena, kui sa ei määra, sa ei arva. Noh, eks mulle kerge on ka, ma ei pea kellegi ilmselt arvestama ka. See on hea tunne. Seda ma tahan öelda. Sa oled rõhutanud oma blogides, et ajalugu on vaja tunda. Et mis on see miinimum, mida üks hea päevakaupleja peaks ajaloost teadma? Ah, see on nii spetsiifiline. See on nii hea küsimus. Väga hea küsimus. Protsess. No, see on ilmselt geopoliitiliselt võiks teada. Alustame geopoliitikast. Geopoliitikas aru saada, et osata ennustada. Kui päevakaupleja investori tahab ennustada. Mõte on ju ennustada. Ennustada liikumist, ennustada policyt, ennustada midagi. Aga kui sa tegeled ennustamisega, siis pead aru saama inimpsiholoogiast, ajaloo protsessidest, ja see on nii kõik nii seotud. Kui me tahame õigesti, mitte niimoodi, noh, ma tahan väga ennustada eelnevalt. Ja mitte nii, et ma ostan nüüd mingid aktsiad, mis on miljon protsent üles, et kui ta midagi ennustada, siis peab muidugi aeva protsessidega kuulis olema. Kui palju teadma, ilmselt geopoliitselt ilmselt natukene. Aga noh, kuna ma raamatuid loen ainult ajaloo, noh, mulle meeldid ajaloo raamatud, ma küll palju neid loen. Aga kui ma loen, siis ma loen valdavalt ajaloo raamatuid. Kui palju sul läheb uudiste jälgimisel aega? No, eks see uudis ongi. No, tere päev. No, uudis ja kauplimus on seotud. No, tuleb, loeb. No, kui mu tööpäev kestab kuskil 9-6 pigem. Või 7-8. No, tere päev. Eks, pärast, no, nädalavastul mõtlen, no, mõtlen, ma tahan et sa oled koju lapsega, on ju, no, mõtlemisprotsess on selle petasse, kuna pöörs on üpris peaaegu tänapäeval nagu lahti uudise voo mõttes, see nagu protsess kestab. Ma otsalt ma ei tööta, aga mõhtul ikka jälgin, vaatan, mõtlen kaasa uudistele. Ma ei öelda, ma päris töötan õhtuti. Miks see jälgimine käib? See on nagu see elustiil. Ja muidugi selle elustiiliga on raske millegi muule kõvasti pühenduda. Kas on, ma küsin korraks, Annalis, et kas on vahe, kas see on äri või see on elustiil? On seal mingi vahe? Ei ole mingit vahet, ma usun. See ettevõitlus on ka elustiil. See ei saa ettevõtet. No ma räägin, kus oma raha on mängus ja sa riskid oma varaga, oma rahaga, no see muutub elustiiliks. Taad ei taha, no muutub elustiiliks. Ma ei näe mitte mingit vahet. Ja kui sa elad fanaati elustiil, ettevõitlus on loomulikult elustiil. No see ei saa minna tööpäeva läbi, kell 5 ma olen koju. Kõik, ma olen koju lapsele järgi. No kui sul on vaja hommikul palku maksta, no see ei ole lapsele järgi. See mõtla, kus palgat saada. Ja ma olen sellise olukorras olnud, ei selgelt, kui sul on vaja midagi hommikul midagi teha, siis sa pead selle muutma enda elustiiliks ja vastavalt kõike paigutama. Kuna sinust sõltub ettevõitja loob väärtust, ettevõitja sõltub teised inimesed. Siis on loomulikult ettevõitja elu, on elustiil, kuna ta vastutab. Kui sa oled spetsialist, see palju elustiilis on amet. Milliste finantsinstrumentidega sa kauplada? No, põhiliselt ikka aktsed. On need enamasti suured aktsed. Bluechips ja alla. No, populaarsed, on igapäevased populaarsed aktsed, kus on sündmused. Ma ei kaupla aktsed nii sama. Alati peab olema sündmus, eks siis volatiiluses lisa. Ilma volatiiluset ma seda kaupla, sest ilma volatiiluset on raske turgu piitra. Raske, kui nii siis. Ja ka olen ostnud näiteks Funderbeami, no ma seda ei kaupla, see on investeering, olen ostnud Funderbeami kodulehel. Küsin üles järgmises artiklis, olen kirjutanud ka Funderbeamist ajaloost ka, et mis tuleb kohe välja, mulle saab peaaegu valmis kirjutatud. Et põhiliselt USA aktsiaid ja vahest ka mõneid instrumente, SP ja kõik sellised indeksinstrumente. No Eestis on päris palju valuutakauplaid, et mida sa neile ütled, et miks sinu valik ei ole Forex? No mõna ei oska, kuna valuutaga pole kursis, aga samamoodi on ilmselt nagu põrselt 9-7% kaotab, ilmselt ka valuutas 9-7% kaotab. Aga valuutaga, miks ma oskan enda kohta öelda, ilmselt
ma ei oska midagi öelda, sest mul pole uut, aga mingi kuris, üldse kuris, ainult kui euro usti peab vahetama, ma vaatan kurisse. Aga ma ei oska kommenteerida, kui ma seda eriala ei tunne, siis ma ei oska laitega kiita, aga ilmselt see pole kerge. Nii palju mina. Kas sa kaupled otse aksetega või läbi derivatiivide või mis strateegiad on? Otse aksetega läbi siit börsimaakleri erinevate ja otse ikka derivatiivide mitte. Küll olen ka mõndasid derivatiivi kasutanud, mingit oili futuure ja üldiselt enamasti ikkagi equity. Mis su kõige viimane tehing oli? Ma sain viimase peal miinust. Ma mäletan kindlasti. Ja miinust ma sain kus. Ja lakkusin ma miinusega. Kui viimane investeering oli pluss, siis mul, aga viimane tehing oli miinus. Mul ei tule meelde kahjuks, kui räägime viimasest. Millal sa selle tegid? Oli 15. Esmas 16 ma lakkusin 15. detsember. Ilmselt. Kuna sa oled, et hakkad blogi kirjutama ja niimoodi tuled rohkem avalikkuse ette, et siis sinu tegevuste vastu hakatakse palju rohkem huvi tundma. Et millised su numbrid on, millised su tehingud on, et oled sa valmis kogu selleks pressinguks, et see suur huvi, et muidu sa oled niimoodi nokitsenud ja keegi pole nagu küsinud palju plusse, palju miinuseid, anna mõni nippe, aga nüüd sa oled ennast, nagu öeldakse, võtad ennast alasti, et oled sa valmis selleks? Ma ei tea, kui te olete lugenud meil eelnevad artiklid, ma üpris olete üpris otsekohaselt, üpris otsekohaselt rääkin seda, mida ükski teile omale inimene avalikusest, üpris otsekohaselt on alati rääkinud. Ja ma ei saa öelda, ma olen ka varjus olnud, eks mul mõned artiklid on ka varasemad olnud, ma olen põris vaid ka võitnud ja eks ikka põris kogukond mid mõned tõepoole tunneb. Aga ma ütlen, ma ei tegele mõõtmisega, ma olen meeldin mõõta, no mis on see mõttes, eesmärk pole seda, mis kasu saad sellest, Marko, oletama sa vaatad, tegin 50% tootust, mis kasu sul on sellest? Ah, kure, või noh, oi, pärgne saad. Ei ole mitte midagi, sest ma ei tea, mis summa pealt on ju. Või noh, et mul ei läks, ise kui ma teaks, ma ei tea, kas siis oleks võit. Me peame ikka selle ära küsima, Marat, et selle 13 aasta jooksul, et oled sa nüüd juba miljonega? Kuidas võtta? Ei ole. Küsimus, miljonär? Miljonär? Ei ole. Ilmselt ei mitte. On see sinu ambitsioon või su ambitsioon on pidev lihtsalt osa päevast ära täita? Ei, see ambitsioon. Ma ei mõtta raha numbri peale. Sellest see pole numbri pole vahe, et kõik tuleb. Miljonid, see mõttes, ma olen miljonär, ilmselt ma olen miljonär olnud. Aga küsimus selles, et ma ei mõtle seda see rahasse. Raha on lihtsalt instrument selleks, et elada õnnelikult ja tunnes mõnusalt. Raha pole eesmärk. Ja see raha, kui sa raha peal vähem mõtled, see tuleb ise. Kui protsess on paigas, kui võnd on mõte paigas, kui protsess on paigas, kui mõtted on paigas, kui õnnelikult riides ja nii edasi, kui õnnelikult ilusti riides, ilusti endaga, see on kõik osa sellest vundamendist. Ja kui inimene, näiteks inimesed käivad esinemas särgiga või pusaga inimeste ees, no nii saa õnnelik kõndal, kui sa ennast austab, kui sa oled rahvast esinema, pead ennast austama isenest, ennast teisi ja see on osa, on fundament osa, see, mul on nii palju sõpra, kes on rahakad ja on nii õnnetud, see mõttes, et see raha pole eesmärk, mis sa sellega teed, paned kuskile voodi alla või mis sa selle rahaga teed küsid, on sul kontol, no mis sa teed sellega teed rahaga, mis kaudu sellest on, aga kui raha kogumine või selle eesmärk on olist õnne. Ma arvan, et või jah, Paavo, pane edasi. Mul on ka üks küsimus. Ma küsin, Marat on öelnud, et ennustamine tuleb Maratil hästi välja, et millised on Marati ennustused 2021. aastaks, et kuidas maksimumi võtta sellest uuest aastast? No, kui te vaadate minu stock pickeriks, ma painud rohkult, ütlesin, kui 40 dollarit maksis, ütlesin 5. detsember ostke seda change'i. Siis ta maksis, ütleme, 1,60, nüüd on 100% teinud 2-3 nädalaga. Sa ise müüsid ju change'i, et miks sa müüsid? Ma ei müüsin change'i, jah, aga kõte jällegi, kui sa teadad kaeluge finantse, väga käsin neil külas ka muidu, ma kirjutan sellest väga meeldid inimesed, ma sellest kirjutan ka. Krista kirjutab change'i, CEO kirjutas, et pärast lähevad aktsiat, et platformist lähevad aktsiat Funderbeami, ja mille ratio on 1,36.
ja seal tekis suur arbitraaži võimalus. Väga suur arbitraaži võimalus, aga selleks, kuna kui teada finants natukene mitte küsimusi küsida, mitte kahelda ja kohe tegutseda, saad meile töölis. Mis ma tegin, ossin midagi, mis ma sain müüa, müüsin kõrgemalt maha ja ossin juba 200 rohkem seda tagasi osta ja umbes arbitraaži võimalus on 60-70%, mis on meeletu. Meeletu, see kujuta kette, see kaks korda kallimalt peaga maha müüa, natuke vähe pooles korda kallimalt ja seda rahastad uuesti change tagasi osta. Ja tekis arbitraaži võimalus, mis saad sellest ei pannud, ma ei kirjutanud sellest, kuna ma tahtsin seda võimalust kasutada ja ma ossin selle sama raha eest isegi rohkem kõike tagasi. Aga tuleme veel, mis su mõtted 21. aastaks on? Turg on üles, misagi ma üpris kindel. Ma küll ühte kaks ideed. Mul on FS server, mida soovitada, aga see on 2021-2022 algusplay, aga see hakkab võimenduma, ma arvan. Aga ühtegi ideed, kui sellist turg on üles, ma on üsna kindel. Ma küll ei ette valmistanud. Üks ma kunagi blogis märgin, kui mingid aktsiapikid mul on. Minu küsimus oli vist selline, et kui me rääksime siin sellest, et need numbrid, mõõtmised ja need asjad, et ma arvan, et kogukonnas on olnud tähtis või oluline teada enam-vähem suurusjärke inimeste siis portfellist sellepärast, et siis see natukene valideerib seda usaldusväärsust. Mm-hmm. Et kui kellegi üldse numbreid ei tea ja seda ütleb midagi, siis ei ole mõtet võibolla kuulata, sest äkki tal ei olegi mingit kapitali. Ja ma vastan su küsimuse. Portfell... Mis on portfell? Portfell kauplemisvõime, no siis on kindlasti üle 70 peaga 8. No, temas mulle meidend numbrid arvad, see pole mõõta. Kogukond, kas on piisavalt juba öelda, peab piisavalt on juba tulemas olnud. Küsimus on see, kas on, okei, okay, mõtlen selle numbri, kas sest mingi kasu on? No, see ongi eestlase kahedus, eestlase mõtlemine. Ja teisele naabrile halvasti, mul on hea tuju. Kõik korras, op, saab magada, jõtt, enn, nüüd saab magada, naabrile halvasti, op, naabrile hästi, kõik korras, kõik. Selvad tagasi, metse lambad tagasi vahetavad. Läheb alusti, kes pärast, tal on vähe raha, läheb alusti, kõik tagasi, eks ole. See ongi, see mõte, see jälle, uuste tagasi sinna minna, sulle kõik öelda, aga see mõte väga valesti, absurdselt isegi. Ei, ma lihtsalt põhjendasin üldist aru saama, mind tegelikult väga ei huvita, et ma saan su mõttest aru, aga lihtsalt... Kasu, et tuleks sellest, ma ütlen sulle 7-kohene, no ütlen sulle 8-kohene, no ütlen sulle 9-kohene, mis sa muudab. See ei muuda midagi, aga täitsa informatsioonis, mis sa sööd. See, mis sa sööd informatsioonis, seda sa räägid ka, eks ole. See, mis sa sööd toitu, seda sa näed välja ka, eks ole. Sa muidu sööd väga häid produkte, ma vaatan, Marko, väga hästi sööd. Väga normaalne figur. Ühesõnaga, mis ma tahan, kuhu ma tahan jõuda? Näeme karda. Kuhu ma tahan jõuda on see, et pole vahet sellest numbritel. No see ongi, istud naabri taga relvaga, oi, läks halvasti, saab relva tagasi panna. Et mõte on see, et uus informatsioon, et see midagi pealt pööritav, et mõtleks midagi areng. Kui me kogu aeg räägime sellest amplist ja kogu aeg räägime ühest samast, mis on hea ettevõtte kui suurest, kogu aeg räägime ühte sama juttu, banaalselt Captain Obvious, riske tuleb maandada, ei, aitäh, punkt, riske tuleb maandada, mis kao sellest on. Või kui Apple kukub miinus 60% ostad, tuleb üles 200, müüd, no mis informatsioon see on. Et see ongi eesmärk. Enese peha areng ja uue informatsiooni kogumine üldse endaga olla õnnelik ja enne saab õnnelik alle siis, kui saab midagi saavutanud enda peas. Ja need numbrid, no see on täiesti, pole võinud kõik numbrid avaldada ja tootlus on ka suure, noh, olnud sellest väga suured, aga see pole ju, sa mõõtad esialgu, sa mõõtad ainult endaga. Ja kui lugeja, ei pole mõõtad kellegi ennast mõõta, tuleb mõõta endaga, küll aga tuleb, kui persoon peab tahe olema alati number üks olla. Aga siit sa ütlesid, et tuleb õnnelikuks teeb see, kui sa tead seda, kui sa järgid oma siis teekonda, oma protsess, oma peas ja oled endaga rahul. Ja sa oled öelnud ka, et õnn on tõenäosus. Ehk et kui tõenäosust suurendada, siis on sul rohkem võimalus seda nii-öelda õnnelikuks saada. Räägi, kuidas siis tõenäosust suurendada no, ja kuidas see aitab õnnelikum olla. Õnn, ma olen ühe sama. Nämalt, kui ma selle artikli kirjutasin, kas on üllatav, et see läks, kas üllatav, et see läks populaarseks? No minu jaoks mitte, sest ma suuren tõenäosus maksimaalselt. Lõin konflikte, lõin ülbust, andsin häid vihjeid, mis lihtsalt suurendab tõenäosus, et see populaarseks. Samamoodi aktsia kauplemisel õpid ajalugu suurt tõenäosust, tuleb parem tööle suurt tõenäosust, tuled ilusasti riidesse, kaisid ennast, sest aust ennast, sul on parem tuju, sul on tõenäosust. Sööd vitamiiniga hommikul trennis, sul on sisemine rahu, jälle sul on tõenäosust. Siis on vähem paanikat,
käid ja nii edasi, eks ole. See ongi, siin on 1% eelis, siin 2% eelis, siin 0,5%. Õhtul vaatad uudised korraks üle, eile tekib väike eelis. Ja see ongi tänas suurendamine, selles muud midagi. Tänas kõige sama, et siin, kus me oleme, õnnega pole midagi, minu puhul õnnega pole midagi pistmist. Ja mul oli rida küsimus selle kohta, aga tegelikult sa vastasid kõik need ära. Et ma tahtsin küsida, et mida sina oled teinud õnne, et tõenäosus suurendada ja kirjeldasid väga hästi, et kõik need väiksed asjad. Mulle prognoos ongi, prognoos on nagu teadus. Mõeti teadus ja õnniga mõeti teadus. Kui sa kohastad kõik instrumenti, mis sul on, on see prognoos, atlete prognoos, mis on artiklid kirjutamisel, siis see õnn muutub seaduspäravuseks. Ta võib rakendada igal eluetapel. Ma saan aru, et räägime siis ebaõnnest, et sa oled korduvalt öelnud, et mida rohkem ebaõnnestuda, seda edukamaks saada. Et ole ja selgita see loogika lahti. Ma siiralt arvan, ebaõudu ei tähenda pankrette järgi sellest arusaga. Ebaõudu näeb ka isikilus kõik muudes eluetappides. Ebaõudu on kindlasti osa edust. Ja ma väga meeldin inimesed, kes on näiteks raskusi läbi teinud. Ebaõudu on lihtsalt edu osa, kes on käinud mitu korda, ütleme, üks projekt ettevõtja, üks ettevõtte ennustub, teine ennustub. Ja teeb uuesti, et uuesti, see on normaalne. Kes siis, mis ettevõtte pole siin 30 elastast käinud firmaga pankrotis, eks ole? Selle mõttes on absoluutselt normaalne. Ole hea jaga meie kuulajatega, vaatajatega mõnda oma suuremat kaotust, ebaedu. Kuidas sa sellest välja tulid? Aktsetes rääkida või tahad rääkida? Mida sa pead selleks? Ma kunagi ostsin Bolti ettevõtet, et 2015 aasta ostsin, olin üks esimese ära investorid ja siis pool aasta pärast müüsin maas nulliga. Küsimus kohe, see ilmselt on, see pole ebaõnnega mitte midagi pistmist. See oli minu enda valik, keegi mulle öelnud seda. Kahju, et ma tegin sellise kahju. Ma tegin sellise otsa, tundus tulet kõige ja vaadake, mis praegu oleks olnud. Ilmselt oli 0,8% ettevõttest tulmamendil, kui ma selle ostsin. Selle osaluse. No see on üks mul suksi suuremas. Ma olen teinud, kunagi tahtsin teha, 26 aastat tahtsin teha investeerimise asutuse ise. See mul käib õnnestus, see on käib aedu. Mis mul veel õnnestunud on? Mingid jooksvalt kindlasti, mingid asjad jooksvalt. No te nimetasin kaks, mis mul tuli koheselt meelda. Mida sa sellest Bolti juhtumist õppisid, et sa sellest investeeringust nii kiiresti väljusid, et mida sa nüüd teistmoodi teed? No mitte midagi õppinud. Aga see on nii naljakas küsimus, mis sa õppisid? No mis küsimus? Kõik ütlevad, oi ma õppisin. No aus ole mitte midagi õppinud. Räägin nagu asjad on, keegi ei õppi mitte midagi. Aja pikku lihtsalt inimest muutu. Tol hetkel tundus lihtsalt, tundus mul teisiti. See pole enne teinud fantastilid tööd ja uskumatu, et nii lühikese aega on suutu nii suureks saada. Tol hetkel tundus antud mendides õige otsus muud midagi. Ja no ma ei kaetse ka kunagi eelnevad otsuseid. See mul tundus see. Aga räägime korra veel päevakauplemise tulevikust ka, et kas see viimane päevakaupleja on juba sündinud või arvuti, et tehisintellekt võtab selle maailma üle, et kui perspektiivikaks sa seda valdkonda üldse pead? See on sama, see on tehisintellekt või midagi üle. Võtab kindlasti mingid asjad üle, aga nii kaua kui on, vaadake, tehisintellekt ilmselt, ma pole praegu see süüda, aga ma ei tea, et tekib mingi, ei suuda inimese emotsioone, ei suuda välja arutada. Need on nii ordu nii kaalsed. Ma siiral tusun sellesse. Me ei saa, me reageerime erinevast saaga erinevalt. Konflikti pole sama, sõda pole sama, sõja suurus pole sama, inimene kood, aga me reageerime igati emotsionaalne, emotsioone on raske panna valemisse. Inime emotsiooni. Ja see on nii palju siis termeid. On see rahvuse, erinevad rahvused teevad erinevad emotsioone. Kõik see need aktsiakäitmised on põhiliselt inimese käitmised, inimese emotsioonid, plus lisa loob väärtus, mis siis ettevõtte loob, eks ole. Ma usun seda väga raske panna valemisse. Küll, aga pole teis intellekt paneb ka selle valemisse, ilmselt kuidagi saab matemaatselt. Aga seda ma praegu ei näe, et keegi peaks meil siin ise. Pole varsti, pole sama hästi, varsti ei pea mees kannaisega koos olema, saab laps teis intellekt, kuidagi mõtleb selle lapsega välja. Kui pensioni fondide tulemuslikust vaadata, siis mida passiivsem fond, seda tasuvam? Ja üldse kutsutakse, et pensioni fondid peaks üldse kõik, ma ütlen, kas tegema peaks, ma mitu aastat juba ammu öelda. Kõik ära valendada. Võtke üks mees, osta S&P 500, kõik või osta teised Nigeria fond, iga riigi indeks fond vastavalt ära jaotusele, kõik, rohkem pole midagi teha. Ainult ajalugu, jällegi ajalugu on seda näidanud, et ükski pensioni fond ei suuda turgu piitida. No indeks turgu, eks ole? Olete nõus minuga?
ükski indeksfond aastas 2009 ei suuda pihta. Fakt. Ajalugu näidan. No mis siis tuleks teha? Võtad ette nii, kõik ära valandada, võtad kaks börsimaakrit, kes ostavad sisse, on kogu muus. Rohkem pole vaja, säästame raha, aga muidugi pankadele on vaja oma raha kuskile toppida, ostatakse mingid muid võlakirja, mida pole kergemalt ei saaks maha müüa, annakse börsifondida. Kõige selgelt ajalugu on näidanud, et ükski börsifond ei suuda turgu pihta. Tuleks võtta kaks töötajat ja ostama indeksid. Üks nüanss on seal, et võlakirjafondid nimelt on selleks, et siis enne pensionit vahetult 0-10 aastat saaksid panna madalama riskiga varaklassi, et mitte nii-öelda pensionist ilma jääda. Et kui sa peaksid sattuma oma pensioniga täpselt sellesse languse faasi, siis järsku on sul 50% vähem. See on sama kehtib ka muud instrumentil puhul. Kui pensionifond muid asja ostab, kas ta siis 50% ka ei saa, siis vaadake, mis juhtus kriis ajal meie pensionifondidega. Samamoodi kukkus, mis selle mõttes see kehtib ka iga instrumenti puhul. See argument kehtib kogu maailma turu puhul. Need võlakirjad, mis olid seal 85% kukkud 45% peale ja nii edasi, eks ole. See mõttes, see kui argument, me ei saa teada, me ei tea, et meil tuleb maailma sõda. See argument on meil, kes see teab, eks ole. Marat, sa oled siin aasta alguses andsid märku, et paned osa aega hoopis rõivu tööstusesse. Millest selline muutus ja kuhu sa nüüd välja oled jõudud? Ma päris tükk aega, ma investeerisin üle 6 kohalise raha enda rahas sinna projekti. Mõte tuli, ma teadsin, et e-commerce on tulevik juba aasta. Et see e-commerce tulevik, mis ka koronakriis meil tõestas, et see muutus on niivõrd kiire. See kiirnes seda muutust, mis oleks juhtunud 5 aasta jooksul. Siis koronakriis seda võimenduse kiirendas. 2007 aasta ma otsusin, et peab midagi tegema e-commerce, aga mida müüa? Ma ei saa müüa Philipsi, mis müüakse, pole maakseid. Siis kõndisin, üritada tänaval ja üks laps jooks ringi, kaks last, opa. Ma ei tean põrselt, et lapsel on suur margin. Ma tean seda, et usas vähemalt. Lapsel on suured marginid, narkootikud on suured marginid, alkohol, naised, aga sinna sektorisse ma ei saa, eks ole sisse. Aga laste sektorisse ma saan sisse. Ja samamoodi suured marginid, haridus suured marginid. Ja sellega mõtlesin, et nii, laste asja tuleb teha. Tuleb teha midagi lastega. Siis tuligi see mõte, et tuleks teha laste... Miks mitte edasi müüa, sest reseller saab nii vähe raha, ta saab 5%, kui sa lood oma brändi ja alustad nullist, siis sa saad ise otsustad, mis see hind on ja saad margin kuni 50-60, net margin, 50-60% sealt sa mõtlema, mul tuli ja mis seal ikka, palkasin inimese, hakkasin lambist, nii ma hakkan brändi tegema, ütlesin päris kaugele, arvast sellega, et ma sõmbes hakkan oma metalli tehast tegema. Käisin näitustel, käisin Türgis, käisin USA's, käisin... Kõige näitustel tegema brändi, võite vaadata Mozart Fashion, võite YouTube'is videot vaadata kusjuures. Mul on neil, vaadake pärast poisid Mozart Fashion. Jõudsin päris kaugele, kõik oli valmis launchiks, et brändi loomine võtta kuskil pooles aastat aega kogu spetsikutsioonid. Jõudsin nii palju, et ma olen hästi raha, oma raha kõvasti üle kuue kohalis numbre, investeerinud sinna palkadeks ja tootarenduseks. Ja siis oli detsembri lõpp ja oli vaja raha tõesti, ainult launch kõik oli valmis. Oli vaja ära launchida Amazonis ja kodulehel e-commerce müügi ja kahjuks kõikide juures, mis ma käisin, keegi, kuna jällegi Eestis ei meeldi risk ja see ettevõtte oleks olnud ilma koronakriisit juba esimese aastaga minu arvates kasumlik. Koronakriisel mõdu oleks kõik seal 10-kordselt maha müünud ja kahjuks keegi ei investeerinud raha minu ettevõttesse, Motor Fashionisse siis. Mul käisin päris mitmed giftid ja tähtsad inimesed. Aga keegi investeeri Mozart Fashionisse, mis oli valmis ettevõtte. Selle mõttes oli vajand raha kaupa ostmiseks ja reklaamiks tulunduseks. Ja siis tuli see pärast tagasi ja sinna see paraku on praegu jäänud. Nüüd seisak tule valetama. Nii et oled rõivutööstuse ära parkinud? No ma ei saa nii mõte öelda. Ma ei pea seisak tule, aga see oleks väga suur projekt, Mozart Fashion. See oli lapsed on rahane, kes sellest aru ei saa. No ei tunne vajandust. Lapsed on meeletud raha. Konkurents on ka palju väiksem seal. Lastesse suhtumine on ka muutunud kõvasti. Kõik anname. Marko, sa tead, et iga kopika paneb raha lapsesse. Kasvatus on muutunud. Vanasti me kasvatasime vanu asju küll. Pinsak läks siis vahetuse, kui on nukkali katkinud. Siis ainult uus pinsak. Kapsik mul osati siis, kui mul oli siin auk. Katsu praegu nüüd auku näha riietes. Ja Marko, palju sa riided kasutamata on? Pooledeks olema. Mulle ei ole üldse kasutamata riided kusjuures, aga see on teine teema. Lapsel on mõtlen. Lapsel on kõvasti ja lapsel kogu raha ma panen tegelikult S&P 500 indeksisse. Just, ja lapsed kõvasti kasutamata riided.
lastesse muutumine, sa nagu hakatakse rohkem raha panema kõvasti kordades. Teine ettevõtmine, No More Wires, et seal sa oled märgitud juhtinvestoriks, lead-investoriks, et mis sa seal teed? Investeeri see raha, et teeme koostööd. Et kas, kuidas sa toetad selle ettevõtte arengut koos selle tiimiga? Eks ma natukene investeeri see raha ja teiselt ma natukene promosin seda ettevõtet ja investeeri see raha, et muuta selle kulgu. Nagu ikka. Investeerid ja ühted oma poolt, noh, kuna natuke tundust endast midagi teha, oskan natuke reklaamida, seda olid saa jätta ja mõned kontaktid, kus võiks raha veel tõsta ja sellega ma tegelesin ettevõttes ja olen ka sinna investeerinud. No selle ettevõtlusteemal ei ole alla tõmmata, et ole hea, ütle ühe lausega, kuidas surnud kass maha müüa. No, ma ei tea, pead midagi andma. No. Sina ei usud minusse. Sa usud, mis ma räägin, vaata. Sina usud, mis ma räägin, eks ole. Seda venelase kindlasti tuleb seest. Pole ette valmistanud tekst, pole ma vaatasin, poisid siin mingid põrsi jutud siin kaks vendu, ma midagi põrjast jätsin peale. Vastavad küsimustele, neil on spiker ees ja vastavad küsimustele. Ja raamatud tuleb lugeda, vaatab, isa luges läbi selle Charles Dickens Christmas Carols. No kuidas sa raamat lugeda, sa ei tea peast seda, millest me räägime. No. Ja räägivad, seda raamat tuleb lugeda, Charles Dickens, Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes. No, kuidas sa raamat on lugenud, kui sa peast ei tea, no mida sa teed, sorry. No. Ja niimoodi vastavad küsimustele, kui siis pikri pealt, no. Seest ei tule, no sa pole läbi põnes, no. sa pole tund. Ja üks kesine, kui ta peast räägi, no siis ta, no, siis ta räägi seda südamest. Kui sa oled seda läbi põnes, räägi seda kõik endast seest. Ja samamoodi vastaks küsimustele, kui samad intervjuud saaks mulle küsimused, ma vaatasin 10 minutit üle ja mulle soovib. Ja noh, see mõttes, kui see tuleb seest, iseenest ei peaks probleem olema. Pange tähele, kui siin esine, olge targemad. Pange tähele, siin riides on. See näitab ka tema enda poole suhtumist. Pange tähele, kus ta ette valmistab, kas ta ette ostab, mis ta arvab oma lugejast ja nii edasi. See kõik määrab. See on nagu inimpsühholoogia, peab kaks samm ees olema. Peab vaatama inimesele, nii palju asju näeb tema miimikast, käitumisest, kõnepruugist, vihast, mis tal puud on. See kõik tuleb meilt välja. Meil on midagi muud puudu ja raha puudu. Millest räägib neljane? Tead, millest räägib? Söögist. Millest räägib vaene? Rahast. Millest räägib see inimene, kes vahekorras ei käi eriti tihti, kus ta oli viis naist korraga? Loomulikult ja muud midagi. Mm-hmm. Kuidas ära tunda võitjaid? Et oled mitmes intervjuus maininud, et sa oskad võitjaid ära tunda. Räägi mõned sellised mõttemustrid, kuidas sa oled võitjaid ära tundnud ja see on ilmselt käitumine ja silmade järgi, nad peame silmade järgi, vaata inimesele otsa. No tänapäeval, vaata silmadele otsa. Vaata, noh, eks tänapäeval, noh, ka absurd näide. Vaata, kas ta pilk silmad, noh, vaata silmadest näed, kas on nelga. Mulle mõneti niimoodi, et teiti jällegi see rääkimine. Noh, alasti kogu see enda rahulolu, see on ju rahulolu enda suhtes, mitte midagi tõestamine teistele. Eelnud tõestad endale, see ongi võita. Ja kui võtta nüüd näiteks positsioonide mõttes, kuidas tunda ära võitvaid siis ideid või positsioone? No see on puhas analüüs juba. No, kui me peaburust, me kätt on obviast peaburust, no, seda ma ütlen kohe. No. Nüüd no, selle mõttes positsiooni, see on ju faktid. Faktid ja prognoosid või juures on ka mingid eeldused. Kõik eeldused ei pruugi välja tulla. Mul on ka eeldused, mis see läheb täita. See on normaalne. Kui eeldus on mingid loogilist käiku, no ma ei saa öelda nii ka, et loogiline käik, kui Apple iPhone ei müüle Apple pankrotti, see on üks eeldus. Noh, see on absurd, noh, ta on küll absurdne eeldus, aga ta on eeldus. Noh, maha laita ei saa, aga see on absurdne, eks ole. Et iga eeldus on ka, eeldus on vahe. Ja prognoosil ka samamoodi. Et sa mainisid ka seda, et näiteks tooted, mida sa ise kasutad, siis kohe, kui sulle kasutad seda toodet, hakkab meeldima, siis on mõtet nagu siis väike panus teha ka sellesse ettevõttesse. No mõtle enda peale, noh Tinder ma ei tea see, mis te kasuta, aga olgu see Tinder, olgu see Zoom, mis sa inskorda panid, olgu mis iganes toodet on, tuletage enda ajal pealt meelda, see ongi hea näide. Info jagamine peab olema kasulik, no see ilmselt oli hea kasulik näide. Apple tootamas siin aastal 2010 esimesena, mis hästi oleks olnud. Kas, okei, okay. Mis viimased sellised, noh kui peale seda, kui sa oled taipanud seda, et toodet, mis sulle meeldivad, võib ka aksetesse, nende aksetesse investeerida, on sul mõned näited, mille... Oxygen Changes oli puhas näide, ilmselgelt Bitcoin on here to stay, eks ole. Noh, oleme sellega aru, kui esimest korda läks üles, kui sa olla, mõtlesime, ei tea, käis ära, nüüd on nägemist, kõik muust seda. Nüüd ilmselgelt see
olgu see krüptovaluuta, olgu see Bitcoin, no see industry on to stay. See on fakt. Industry on to stay, instrument ei tea edasi. Mina hakkasin mõtlema, mul on vaja midagi osta sealt. Ma hakkasin mõtlema, kui äkki prooviksin. Äkki ma hakkasin mõtlema. Nii, kui pea mina, kes on asjas nii palju sees, on natuke eespool, kuna mul on see industry's sees, põrsi industry's, siis ilmselgelt tuleb pärast teised järgi. Nii, siis mul on vaja, okei, ma pean mingit coini, mingit bitcoini ja kogu selle industry aktsiat osta. Bitcoin coini ma ei saa osta, sest on isma firmat. Ma tahaks olla osta firmat, mis tegeleb coiniga, mis on päris firma. Mõistab mu loovikad on ju. Kes osaleb selles industry's ja on päris ettevõtta, mis pole tegu nende mingite imepanu asjadega. Kaboom! Ja oli change, vaatsin. Kaboom! Genius! Ostame change. Ostame change, uurisin seda, no uurisin umbes 25 minutit, no, sellest saab aru. Kui me ostsin, kutsuti pärast külla ka, ostsin veel juurde. See on mul 6 kohane numbra seda. Ja nii edasi, eks ole. No, oli, ja tekiski change täpselt, kus ma industry, kus ma saan sisse. Ja eel. Ja see on täiesti algjärgus. Ja enne, kui sa valuation hakkatakse rääkima palju vähe, see muutub palju kallimaks. Vast ma küldan sellest artikliga. See on hea näide, kus ma tahtsin, nagu oli, tahtsin osaleda industry's ja siis ostsin ka. Kas change'ist kirjutamine, kuidas sa seda ise näed? Kas sa näed, et see on osa sellest investeerimisteesist ja selle teesi rakendamisest, et sa kirjutad, tutvustad inimestele, nad võibolla avastavad ka selle enda jaoks ja aitavad seda hinda nii-öelda üles viia, et kas sa oled selle poolega läbi mõtlenud? Või? Ma kõrtan seda Funderbeam, mis natuke kirjutan, mis ma ise arvan kogu sellest süsteemi, noh, see on minu arvamus. No, pärast kirjutan, ma ütlesin 1,69 maksis, ma ütlesin, ostke, see on järgmine unikorn. Ma küll põhjust and, kuna see, kui ma midagi kirjutan, ma olen maksimalist, sa meeletud töö midagi kirjutada. Ma ei kirjutada, kui ma kirjutan, noh, midagi südamest on midagi, et see tekst oks muutev. No, see võtab aega, see on kõva, noh, võitan naerda, et see on naljakas tekst ja lalala, see kõvasti võtab aega. Võtab kõvasti, see on pikk töö, võtab kõvasti aega, kõvasti parandamist. Ma pead sinna ennast natukene, ma isegi puhkuse tegin seda. Et aga kindlasti ma kirjutan changes, noh, kui keegi saab targemaks, siis on ju tore. Ja mina muutun ka targemaks, kui ma kirjutan tekste. See on ju ka 2-2-6 meetod, loen, kirjutan, kõik arenevad, see on ju tähtsam. Mul on võibolla paar viimast küsimust, üks kindlasti ja teine, ma ei tea, kas ma veel küsin, mõtlen, aga üks küsimus, ma tahtsin küsida, et selline kokkuvõttu küsimus, et kui sa saaksid nooremale endale, ütleme siis 15 aastat nooremale endale paar asja edasi anda, mida sa täna tead, mis oleks sind siis juba aitanud kõvasti, et mis asjad on tuleks? Endale või? Noorel endale, jah, et need kogemust, mis sul täna on, kus saaksid üks-kaks tükki neist anda 15 aastat nooremal endale edasi, et mis need oleks? Ja mis mitte midagi, sest ma muudaks oma protsessi kulgu ja muudaks oma arvamus ja kuski, ma ei muudaks midagi. Ma olen kõikide mõtustega rahul, nii head kui halbadega ja ma olen teinud väga palju halba otsa, et ei kujuta ette palju, ma olen nii palju lollis teinud ja nii palju oimud. Aga ma kõikide rahul, see on ju elu osa, see on igav ju, mitte riski võtta, noh, nüüd see olla paikne. Elu on naut ja mõnus lihtsalt, see on kõige tähtsam, olla endaga rahul. Ja ma muudaks mitte midagi ühtegi otsusus ja võtaks midagi tagasi, sest see on osa minu isolomust. Ja küsimus siis selline, et kust sellist alustajad investorid võiksid õppida või millest nad õppida võiksid? Raamatud, koolitused, kogemused, mida sa soovitad, mis on see hea speaker? Fantastine küsimus, Marko. Küsimus on, mis on eesmärk? Pean enneks otsustama, kui eesmärk on saada huvitavad lugemist, no iga raamat on sobiliks, en vastavalt enda maitsele. Kui eesmärk saada põhjuselt targemaks ja kogeda investeerimistarkusi, no need raamatud aita, sorry. Need kõik need, kes soovid raamatud, no see on jama. Nende jutu poolest saad aru, need raamatu jutu, siis raamat on aastas 2000, mis aasta raamatud välja tuli? No mis 2010 ja praegu 2020. No tere talv, alustame sellest. Make sense. 60-ndatel tulid juba head raamatud välja, mida soovitatakse. No täpselt, kas make sense? No nii, nüüd 60 aastal hakkab rääkima, nüüd startup ja ma, no doesn't make sense. Asjad muutuvad nii kärmelt ja kiiresti, no sa oled eriti, kui sa olla igapäevaselt pädev. No juba see tees ju tapab kogu see raamat ära. No ma ei räägi, et raamat lugemine on hea ja mõnus ja tore asi, aga eesmärgiks selleks, et ma loen nüüd 10 raamat läbi ja hakkan ja käin koolitustel ja hakkan põrsitama. Ei. Ikka kuule ennast mõtle. Loe, need foorumid natukene, küsige kõik nõu,
Nüüd tuleb kaotada , tuleb kaotada , noh , miski paremini lõpetab kui kaotus , noh , noh , lepe elada , muidu jätke kuulajaks ja jätke müüte uskuma , unustage müüdid ära , noh , kõik on pragmaatiline , 1 + 1 = 2 , samuti ka börsil , mida , kui üks , kui nõudlus tõuseb , tõuseb ka hind ja nii edasi ja kui pakkumine , eks ole , jah , selles mõttes muud midagi ma ei oska öelda , ma nüüd kuulsin , noh , et kuul, ärge kuulake kedagi üldse , kuulake ainult ennast , et noh , keegi suudab sind õpetada põdema vähkmata või teise nalja öelda , sa ei saa süüfilist ravida aspiriiniga . Süüfilist on vaja tõesti suuremate ravimitega selles mõttes . kas börsil kauplemist tuleks alustada mõne demokontoga või tuleks ikka oma lahk kohe mängu panna ? Demokonto ei toimu , me kõik teame , et demoga on kõik miljonär . Üks ma ei saa , noh , tema on ju miljardäride äri , noh . Temas ma olen , te ei kujuta ette , kui tema kõige rikas ma olen . ma võin sulle välja teha temast , ma võin sulle välja teha temast , tead või ? aga mis saab siis sellest suurest Kihlveo pakkumisest Madis Müüriga , et ? Kihlveost ma ei tea , ma tulen puks tagasi , arutame selles suhtes . ma küll ei mõtle , mulle meeldis see mõõtmine küll , üldse ei meeldi , aga kui juba mida rääkisin , eks peab , ilmselt peab vastu võtma , ilmselt arutama , ma pole sellest . ja ma arvan , et see oli selline jõulueelne üks oodatuim . Ma, nüüd vahepeal katkes ära , aga see oli üks jõulueelne oodatuim selline beef nii-öelda inglise keeles või mingi . tema teema on Ampler , noh , ma tahtsin temast ühe luuletuse kirjutada , paroodialuuletuse Ampler , kõik noh , et ärka üles lapse tätoveering Ampler , võiks mingi Ampleri kõik seotada ja see on kihvt ettevõte , ta on kõva , head , väga head tööd on seal üles , kergid üldse , see on hea ettevõte , väga õiget asja ja väga head soovid saanud selle osas , selles suhtes . ja aga noh , kust see viha tuleb , ma ei saa aru , aga noh , eks ma võtan vastu meeleldi , miks mitte . ja aga siitpoolt minul siis küsimused seekord otsas , oleme siin tükk aega erinevatel teemadel vestelnud ka , et Vaavo , kas sul on mingi viimane asi hinge peal , tahad ära küsida ? ma tahtsin ka Martile suur tänu öelda sulle sealt Dubaist . seal on kindlasti hea ja soe ja ma sain aru ka , et väga koroonavaba , et elu käib seal täistuuridel , nii et naudi seda . aitäh teile kutsumast ja aitäh teile kuulajad . võite must lugu pidada , võite mitte , aga mulle väga meeldib ja pealtnägemisi , nagu ütleb see üks ajakirjanik . ja stockfornight.com siis Marati uus episood tuleb varsti välja või on juba tulnud , eks me näeme . et tänud sulle aja eest ja naudi puhkust . aitäh , ma tänan teid .